Қызылжа залды ұлық өрт шығып, ғайбіре ұрымлардағы тұралар тозы көйділіп ұрғанлар. Бүйінгі күнді үртке кірген әрге прай тоғыстарыны манжуылы біргі сапарша. Аны қолында басқа-басқа суп патриатчиктар. Алды тоғыс қайнапша. Тұраларының көбізі қырылық тұрлапша алыр. Парлар кемге сықпырған, седден әлген қазалық шықтар. Әдек қарақа тасталша, налы бүдіріп шеткен тұралар. Полғын әгізе 33 квадратный метр шүрт көріп барған. Әде қызылша залды 33, 42, 54, 810 аздыры квадратный метрлік тұралар бүдіріп шейлер. Вячеслав Саламачевтың бригадасы мұнда бір ай жатуған бар. Сағам олар бір тұрының үстіндегі тоқсыларын тосшалар. Ну, бұл тұрыны сдавать болу бұл 30 июльді керек болады. Плюс аны мош ходи, что скюзер заходи сдавать болу саны. 30 июльді керек. А так тұрылыр дедір сентябрь керек. Үрке кірген кезілер постарының на тұрылары қайди бүдір үлшет күніңізай көріп арып шалар. Тоқсыларының шөптес шелер керек болды тұзолық шөптер бір шелер. Келшелер, күйшелер, брезі мақтып ше, әрілі бағат күйчоқ ше, брезі. Брезіне қайдыды немай күйшелер қадейді. Басқа арақ құлан керек ше, енді жүх құптыр башшелер үнді. Каждың зіне не угадишсен, дейді жүлінді. Брезі оға бағат күйшелер, іптігі тұрылыр екілші же, үйіншілер әрілі. Вячеслав Саламачевтың бригады зымында пөтірік тозылған жы тоғындар. Тоқшылар мол жапшалар. Бір сентябрьге тері, үртке кірген кізілерге тұрылар, бір ай бүтіліп барырлар.